Shalom. Uriana hinaholongat Tuhata Yesus Kristus. Taparadema rohata. Tapukama parminggota marhite edde nomor 550 sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumapalangit do tanaon. Amen. Hurajumi akasi taonon dihasianganon, hirana suada do martibakon hasangapon, si papataronna tuhita sogut. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Selehon madihami haporseao na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroha na iyas di bagasan hami. Jalapay baru roha nami jalapasitong. Say pahot ma haporseao nami. Asa hot jalasonang roha nami. Marningot na yung sesa dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata sian sada Petrus bidu 5 ayat 6. Atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai. Atong rak mangidogogo mahita sia tuhata debata laho mangulahon patiknai. Ale tuhat debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Tatopo tima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalan na bonar, parasi jala pertalup ni roha jalan na basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangason hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangason hami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringo tuha sesani dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di banu agijang. Dibaheni tarbain ibano do panguluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhitete bana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida, hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion, imana tersurat di Hebert bidu onom, mamuka sian ayat 10 pitu, saat ro di ayat 20, tajahama marsikat soring. Ya debata wari do dipake, lau patuduho tuaka sitian baga-bagai tahina, naso olo mubai. Asa dapotan apo-apo na margogo hita, horhonan ni dan dua partinandaan naso olo muba. Ay naso tarbahin debata margabus tusi do hitam marhapurusan. Lahu marsitiopan tu pakirimon na dijolotai. Nasongot sao dito ditaido doi nahot jalana togu na manorosi sahatu bagasan ni ribe-ribei. Tusi do bongot patujolota. Ima Jesus. Naunggabe situa ni malim saleleng-leleng na. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima saatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala nang upiopsa. Awang
Ta tidak kon ma haporsiaut dai, songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaut di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sotuadosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinibuhon si Maria, na gabi-gabian siantod di parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditot di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topani halak Kristen akan na badia, dohor dihasiasani dosa, dohor dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohor dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom, oras madita salutna. Tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguan, Minggu 10 sia dung Trinitatis, 10 Oktober 2021. Tema ni Minggu Tasadereon, Allah yang tidak pernah berubah. Naparjolo Partangian Banjar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 12 Oktober 2021 masuk pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom IMA A Banjar Bintaro Kodam Desos Nani Uluhon Niamang Pandita Jeffrey Sitindaun MTH Liturgis Situa H Sianipar SE. B Banjar Ciputat sekitarnya Nani Uluhon Niinang Pandita Jojor Borupar Dede MTH Liturgis Amang Situa LH Manik. Pinangido turuas nadong di Banjar Bintaro Kodam Desos, dohot Banjar Ciputat sekitarnya, asa mandohoti partangyangani. Napa duahon, sermon parupuan. Di Patupa di hari Kamis tanggal 14 Oktober 2021, mulai pukul siawib, Nats, Roma 5, ayat sada, Rodi ayat 10 sada, Nani Uluhon Niamang Pandita Jeffrey Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Napa tuluhon sermon napa sebulung. Di Patupa di hari Kamis tanggal 14 Oktober 2021 mulai pukul 10 sia 30 WIB Nats sada Samuel Pitu ayat sada Rodi ayat sia. Nani Uluhon Niamang Pandita Jeffrey Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Napa paton sermon ama di Patupa di hari Jumat tanggal 15 Oktober 2021 mulai pukul 10 sia 30 WIB Nats sada Timoteus 2 ayat 8 saat Rodi ayat 15 Nani Uluhon Niamang Pandita Jeffrey Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Napa limahon sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 15 Oktober 2021 mulai pukul 20 WIB Nats sada Samuel Tolu ayat sada saat Rodi ayat 10 Nani Uluhon Niamang Pandita Jojor Nani Uluhon Ni Inang Pandita Jojor Borupar Dede MTH melalui aplikasi Zoom. Napon-napon kelas katekisasi di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 mulai pukul 8 WIB maringanan di Garejata Nani Uluhon Ni Inang Pandita Jojor Borupar Dede MTH. Napa pitohon learning sintua
di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 mulai pukul 10.00 WIB maringanan di ruang konsistori naniuluhon ni Inang Pandita Jojor Boru Parede MTH. Napa waluhon namar bagas A tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma imadongata Andreas Natalis Ambarita SE anak niamata Dr. Marulam Ambarita tubuh ninata situa delima Elizabeth Boru Pakpahan nahinan Dot Evelina Boru Nadiak SPD ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama maringanan di Jalan Tanjung Pura 2 RT Onom RW 5 Pegadungan Kalidres Jakarta Barat Dohot Oroana Jessica Laresa Boru Utasoid SE Boru Niamata Insinyur Lumba Utasoid Tubuh Ninata Romdang Riana Boru Silalahi SH ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama maringanan di Komplek Karya Indah Village 2 Blok L 36 Pondok Aren Tangerang Selatan Sakap Pamasumason di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul 7.30 WIB di Garejat HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. B. Tikting paduahon naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma imadongata Hubertus Victor Gorat Simarmata SSI anak niamata Karlen Tarsisius Simarmata tubuh ninata Tiorida Boru Manurung nahinan ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama maringanan di Jalan Meranti nomor 40 RT 10 RW Sada Petukangan Jakarta Selatan Dohot Oroana Sarah Putriana Boru Marpaung S. Ikom Boru ni Amata Sungguh Malatang Marpaung Tubuh Ninata Bungaria Tiarasi Boru Stumorang ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama maringanan di Komplek Geraha Hijau 2 Blok A6 Kampung Hutan Ciputat Sakap Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul siawib di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuhatama nasida nanaeng manjalo pasu-pasu parbagasoni. C. Tikting parjolo naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma imadongata Michael Tampubolon SE anak niamata Sape Tua Tampu Bolon, Tubuh Ninata, Erisma Boru Tambunan SPD, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, maringanan di Jalan Delman Kencana 2, nomor 11 RT Sada RW 11, Kebayoran Lama Utara, Jakarta Selatan, Dohot Oroana, Lestari, Boru Sinaga, SST Pel, Boru ni Amata, Abner Sinaga nahinan tubuh ninata situa Mas Niari Boru Siregar ruas ni HKBP Semper Resort Semper maringanan di Komplek Pelindo 2 Blok D1 nomor Sia RT Sia RW 10 Sada Kelurahan Cilincing Kecamatan Cilincing Jakarta Utara Sakap Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, saya di pasu-pasu tuhatama nasida, nanaeng manjalo pasu-pasu parbagasoni. Sia ruasna keluar. Mulai sadarion Minggu 10 Oktober 2021, dang ruas ni Huriata HKBP Kebayoran Lama B, Hima keluarga Lambok Togi P. Sianipar, Anita Yulian Boru Hutapya, Rap Dohot 2 Yanakon Nasida, Sadadak Danak Bawah, Dohot Sadadak Danak Boru,
Maringanan di Jalan H nomor 10 Pitu RT 10 RW Sia, Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar, Tanah Kusir Selatan, NPJ 1730, Alalau Tuhuria Naso Sadokma Dohot HKBP. 10. Panitia Pesta Gotilon. Di situasi pandemik COVID-19 sia, nata do pidope 1 Januari, patu pahon ni huriata do pesta gotilon di huriata, ima dalata mandok maluyate di pangaramotion ni tuhata di bagasan ngoluta dinasa taunon. Alani disakapi pesta gotilon ni di patupa di hari Minggu tanggal 14 November 2021. Tema bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 106 ayat 1. Subtema melalui pesta gotilon HKBP Kebayoran Lama hendak menyatakan syukur dan bersukacita akan kasih setia Tuhan yang telah menyertai persekutuan dan pelayanan dalam tahun 2021. Susunan Panitia Pesta Gotilon Boima Taida di Warta Jemaat Naungadong di Hitabe. 10 Sada, undangan perlombaan mandok hata secara virtual dalam rangka mendukung dohot menyemarakkan ibadah ulang tahun HKBP Pasaratus 60 tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Patu pahon kegiatan lomba mandok hata secara virtual. Pinangido tusude punguan ama asa dohot berpartisipasi di perlombani. Tuaka ama nanaing dohot di perlombani. Asa di Papua tu pengurus seksi ama ruas ni huriata. 12. Pengumpulan celengan gerakan Rp1.000. Penyerahan celengan gerakan Rp1.000 dimulai tanggal sia 1 tanggal 30 Oktober 2021 asa di pasat ruas ni huriata tu situa Banjarnabe lau ditransfer tu rekening ni huriata. Songonima hujaun hamid tiktingon tu hatama na mandongani hitaun saluhutna horasma. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta hatan itu hatta nagabe turpuk jamita
di mingguta sadarion imana gabe bohal ni partodio dihita nanaing parbohalon ni Tuhani sian hatana na tersurat di buku Job bidu 20 mamuk kamay sian ayat 10 sahatu ayat 10 songonon mahatan itu hata tersurat di si laos tapai hutihu mak alai yang go ibana diboto do delakku tung sura diuji ibana au songon sere napitama au ruar sai marsihoho do pattu majujur bogasna sai huiutihu do dalanna dangdung manibbilau dangdung hulaosi tona naruar siap pamanganna gumudang do huradoti hata akka naruar siap pamanganna asa hangulu aku sadiri alai tahe parhata sada do anggo ibana tungi sema natuk manugang ibana jala guru lomoni rohana do di pasaut sai na paujungun na do sakka ni rohana hian taringo tuau jala tung na maragam do akka sisongoni di bagasar rohana ima alana ubahen tung tersonggot au marado pubuhina molo sapalahu pikiri akka hitir doau mida ibana nunga debata mabibiari rohaku jalan nasun hinagugui mabbahiau aidang nian mago rohaku anggo mida holum ni parnida aku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulumon nuaing ima sabna hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guaritu hatta Yesus Kristus turpuk tahun ima ditaringoti taringot si taonon penderitaan na luar biasa ima tu si Job sahalak na porsea si Job sahalak na makaporseai Tuhani alai buasa ma ikon marsitaono nakana porsea buasa ikon masa si taonon nabelga si taonon nahacit tuakkan nama kabiari Tuhani tuakkan nama rahapor siaut tu Tuhani mengapa penderitaan harus dialami orang yang percaya kepada Tuhan mengapa penderitaan persoalan yang luar biasa harus terjadi dan dia alami orang yang takut akan Tuhan, orang yang selalu mendengar dan menjalankan firman Tuhan, orang yang selalu
berjalan di jalan Tuhan. Orang yang tunduk kepada hukum Tuhan pati ni debata. Suku-suku ni masa doi sape saunari hamok kadongan. Terjadi dui sahat tu partikian noengon. Mengapa? Alaniaha. Buasa sape di pasobu debata. Kita yang percaya, kita yang mengimani, kita yang selalu mendengar dan bahkan hidup di jalan Tuhan, hidup di dalam firman Tuhan, tetapi harus menderita. Mengikut atau pengikut Tuhan harus mempersiapkan diri untuk memikul salib. Naramangi hutonau ikut radei bana manuhu silang. Alai molo tutudo debatai nataha porsiai pargogo nasuhatu dosan para si rohana sumurung. Tungboa sama pulut rohana. Pasobuhon akan nama kaporsiai mangihuton ibana. Iko masih taonon. Akan nama kaholongi Tuhani. Iko masih taonon. Mengapa Tuhan membiarkan pandemi ini harus terjadi? Bahkan oleh karena pandemi ini, mengapa Tuhan membiarkan begitu banyak orang-orang yang kita sayang, yang kita cintai, yang kita hormati. Bahkan yang kita sebut orang yang baik akan burju. Ikut merujungulu, bahkan ikut tepu parmatena. Mengapa? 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 Alania. Jalalaos mengelusi ido ubahen diangkat turpuk sadarion hatan itu hatta imasian buku jopon. Di pasahat tu akan aporsea tu tikin wengon ima taringot namasa tu si Job. HP si Job jol mana porsea. Ayub adalah orang yang percaya, yang takut akan Tuhan. Pertama sekali, Tuhan memberkati hidupnya. Hartanya banyak, anaknya 10. Alai topuma, sada-sada habis hartana. Duka habis hartana. Mati sudah ya anak konna. 10 halak.
jala na perpudi marsahi dagingna. Dikategorikan sakit parah. Malala dagingna sakit parah. Jala membusuk, jala bau. Molo diukur do taringo tu si tahun nai. Ngeluar biasa. Hola sada do pitilahani jolma nuaingon dang binoto be panganggukna. Buamu se malam 2. Buamu se malam 3. Olo nama langsung putus asa. Bahkan mungkin melakukan tindakan meninggalkan Tuhan sama sekali. Ala ni dodok ni si tahun ni ada perlu benamar Tuhanon dan riko benamar hurion. Pahat itu Tuhan tidak adil. Bahkan dia sebut dalam hidupnya. Ni hutto namar huria. Ni hutto namar tangiang. Takas do pinatangi-tangi hatan itu hani. Jala ni usaha do laho mangula hotsa. Berusaha hidup sesuai dengan apa yang difirmankan dan melalui hukum Tuhan. Tetapi mengapa harus terjadi? Mengapa penderitaan itu begitu menyakitkan? Kamu kadongan nahina holongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Rodo akka ale-aleni si Job. Si Elifas, si Bildad, si Jofar. Madok tu ibana. Madok tu si Job nama si taononi. Aka perjahat, aka perdosa. Ido dapotan hukuman siat debata. Alayang gua akan naporsea. Akan namangulah na denggan. Go asini roha. Pasu-pasu di Tuhani majalonna. Di pasaha ma itu si Job. Lapatan ni aha. Naing dohonon niya kali alenay. Alani kajahatom mo day, alani dosam day ale Job. Asa gabi masa tu hoi. Job tidak berterima, Ayub tidak berterima. Secara hajol mahon, boima sitong. Ayub tidak menerima apa yang dikatakan sahabat-sahabatnya. Orang yang berdosa, yang selalu berbuat jahat, itulah yang menerima hukuman. Tetapi orang yang hidup di dalam firman Tuhan, itulah yang dikasihi dan diberkati Tuhan. Itu yang disampaikan sahabat-sahabatnya kepada Ayub. Terjadi pengoreksian diri, ipikiri si Job. Loh ini nggak benar. Kesalahan apa yang saya perbuat? Saya tidak berbuat jahat. Tapi sahabat-sahabat saya mengatakan seperti ini. Dakolan akali alena habe. Doh ripena sadiri. Inat tanah sadiri. Istrinya sendiri menghakimi Ayub.
pada saat Ayub mengalami penderitaan yang luar biasa, dia selalu berdoa kepada Tuhan. Sehingga datang istrinya, sudah Ayub, tinggalkanlah itu. Untuk apa kamu untuk berdoa kepada Tuhan? Apa masih kurang persoalan penderitaanmu? Kurang dope persoalan penderitaanmu. Dohok dagingmu pe, ngamalala, amar sahid, ngabau busuk. Oleh saya bertanya dope waktu di bata. Hentikan, pasoi. Ripinanai pe dialu si Job do. Dainang. Iko bototta do, iko botommu do. Molo radiro hatta, majalo na tonggi siya debata. Iko radedo nang rohatta, majalo na paet siya debata. Pinujima debata, ninebana. Artinya, yang manis kita terima dari Tuhan. Yang pahit juga, kita harus lapang dada. Kita harus menerima, kita harus menikmati. Dan kita harus tetap memuji Tuhan. Dan tohone dok mi. Pasomai. Tidak perlu lagi berdoa, tidak perlu lagi memuji Tuhan. Tidak perlu. Ala dia dipakai ripenaido pertimbangan di pikiran. Tapi firman Tuhan mengatakan, bukan jalanmu, jalanku. Bukan pikiranmu, pikiranku. Bukan kehendakmu, kehendakku. Dan dalammu, dalaku. Dan pikiranmu, pikiranku. Dalam situasi, na dua hal na berbeda, dilasni roha doh diarsak. Tuhan ingin menunjukkan kuasanya. Di dua na berbeda situasi ini. Dan holat di bagasal lasni roha. Ditiki menikmati natonggi. Disima dohonon. Benar-benar Tuhan berbuat berkarya dalam hidupku. Terpuji namamu Tuhan. Tetapi apabila menghadapi, mengalami penderitaan yang luar biasa sekalipun, waduh hita mangalapati, waduh hita lahu madalani nagabi pitor burado de bata, nagabi pitor dohonod do tu de bata dang adil. Tetapi pada saat kita menikmati yang manis dari Tuhan, maka kita katakan itu baru adil. Tetapi apabila kita mengalami hal yang pahit, maka kita katakan tidak adil. Radi roha majalo na tonggi siat Tuhani, ikor radi donang roha majalo na pahit siat Tuhani. Dua-dua terpujilah nama Tuhan. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasad guar Tuhatta Yesus Kristus. Adong sahalak ale-aleni si Job. Namarguar si Elihu. Tarida may dibiddu 32 ayat 34. Ahama didok ale-alenai. Didok. Ia akan aporsea. Ia akan abonar marroha. Totondo diramoti di bata.
alai akan porsiai akan abonar rohai olo doi diujuni di bata diuji dicoba puasa alaniaha untuk tujuan apa hidup manusia hingga sekarang ini harus dicoba, harus menghadapi ujian dari Tuhan. Soal ungkapan ni si Job di turpuk todo. Itu tujuan na ima ayat 10 di kalimat na parpudi. Songon sere na pitama au ruar. Ala didok ibana, ala yang go ibana. Diboto do dalaku, tung sura diuji ibana au. Songon sere na pitama au ruar. Sere na pita, emas murni. Untuk mendapatkan emas murni, itu harus ada proses. Ikut jolo dibakar deh. Kaluhar maka kasirpihani, aka sampah nai, terbuang. Yang tinggal emas murni. Asa jol maipe, dicoba diuji de batado, gabaran na dong. Ibarat dibakar supaya panas. Asa gabi keluar siang ngulu di jolmai. Ima akka serpian bahkan tadok sampah na soporlu, sampah di pikiran, sampah di roha, sampah di pangalaho. Untuk tujuan memurnikan. Sehingga disebut orang yang beriman, orang yang percaya, umat yang percaya kepada Tuhan. Benar-benar emas murni. Sere napita. Jala ido na gabi na nidok ni si Job. Nang pe huadupi na masaon, nang pe berhadapan na udoh tise. Saya harus terbukti di hadapan Tuhan sebagai emas murni. Siri napita. Memang patabuhu pengulu kurang nikmat dok. Terlalu senang hidup kita kurang nikmat. Tetapi semakin nikmat jika kita menghadapi, menjalani kerikil kehidupan. Tikungan-tikungan kehidupan. Karena apa? Pada saat menghadapi itulah kita dituntut untuk was-was. Untuk hati-hati, jamot. Dan amat tasitu jamot silitonga. Jamot dok. Asa jaga. Asa unang menganggap sepele nguluon. Asa unang angga enteng. Bahwa memang ngulut tahun argado dilihat Tuhani jala alani hinarga asa arga dijolmai ikut do dibarengi perjuangan yang luar biasa. Untuk itu harus menghadapi berbagai persoalan, berbagai penderitaan untuk menuju dia moloridok gabi emas murni, sere napita,
tercipta kedewasaan iman. Molodung lamtang ima roha pikiran jalana perpudi ikol lamtang ma hapor seaon. Jala molodidok lamtang hapor seaon namar lapatan selalu berserah diri kepada Tuhan. Apapun yang terjadi, jala ido nagabe sitiruotta, nagabe sihangoluhonotta, dingolutta, ima disikap ni si Job mengadupi si taonon naborati. Menghadapi penderitaan yang begitu menyakitkan. Jala di pasaha ibana do. Akhirna holsona itu debata. Dari sahabat-sahabatnya justru menghakimi dia. Istrinya juga demikian. Akhirna dia luhun ibana ma itu debata. Dungi Roma alus ni debata. Di biddu 30 lalu dimuruhi debatado si Job imana parjulo dimuruhi debatado si Job ala ni sude hatanai ala dan berterima ibana song nasalah hubain wasa songonon alai dak kolat tu si Job napaduahon muru do debata tu ale-alena na tolui. Tarida doi di Job biddu 42 ayat pitu 1 ayat sia. Allah tidak berterima setiap perkataan dari sahabat-sahabat Job kepada Job sendiri. Ay buasa gabi tidokok kamu songoni. Justru ikol lampar guguan muna do. Ale-ale muna si Jobon. Unang gabi. Lam didodoni arsakna. Dan si tong naidok munay. Ido naidok ni debata. Alay. Naing dohonon ni debata. Sian alusna. Nang dohonon ni debata sian sitaonon namasa sahatu partikiatan waingon molo natutu dohona porsea dohot nabonar roha manangaha penamasa dingulum ikot tong satia tu debata unang gabi meapeap tu pikiran doho hata elusnya kajolma. Unang gabe lalap, unang gabe terpengaruh, tuaka pikiran, tuaka hata elusni akadongan jolma. Alay naing ma, ikot takas majalo elus sian Tuhani. Asa ikot pasahatot do, saluhud na ape tutuhatay. Dina marsitaonon, dina menderita hita di masa pandemion. Hati dan pikiran kita harus terang di dalam iman. Pasahatoni tutu hatta Yesus. Dan gabe putus asa, dan gabe madele. Ido asa gabe didok ima diedetai. Buku de nomor 226 ayat sada. Unang matangiso arsa ni roha tu Jesus aluho
molo humaliang gaor pesa sude. Sai porsea sonang doluhut muse. Ise do napatupahoni. Holan Tuhan ta Yesus. Pasaha madalam mutu Jehovah, jala haposi bana. Asay bana paturehon. Amin. Martang yang mahidang. Gohol sodo ngulu nami di Portibiona le Tuhan. Go sitaonon alai molohot haporsian nami tuho, jala setia haporsian nami tuho. Hope le Tuhan, tung soheamuba patuduhon holong mi, asini rohami pakok kopomi, tungulu nami akan namak kaporsiai ho. Ikom masa dututua le Tuhan, si taononi, dan terpasidik kami hola sadama si hanguluhonon nami jala si hatidak konon nami tuho ale Tuhan. Di saluhut nai rapoko mahami madalani. Diaka ruas muna dibagasa parsahiton Angeliku M. Jasmine Pasaribu, Nyonya Air Butar-Butar Boru Saragi Napitu, Situa Edward M. Tabunan, Nyonya M. Hatabunan N. Boru Simajutak, Nyonya Lini Tiam Sapapahan Boru Gultum, Dr. Andus Iwan BM Tapubulun, Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahaan, Tony Nahal Hutapea, Padita Daulat Pardungon Pajayitan, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, Song-songoni nang akana sutar guari hami na sohuboto hamil Tuhan, natongon, karena dibaga sa parsahito di jabu ng songoni, diaka, nam di rumah sakit, song-songoni nam, siya tonga-tonga nami, dibaga sa parsoran nami minggu sa darion. Ale Tuhan, mga sahon na siniroham, mangiduhami. Lehonom mo madinasida, hahipason siya parsahito ni. Lehonom mo maguguto na sida, manuhuk parsahiton nai. Asa totong, mangulu haporsyon na sida, jalamar haporusat tuho. Dia ka namarsak, namarsitaonon, namarukil, ragam ni akasi parukil honon ni ruasmo. Pargugoy na sida le Tuhan, rapok ko manuhuki, jala, patorang roha doho pikiran ni saluhut na. Asa totong maporos tuho, satia tuho, jala di ujung na, lehonom wakalas ni roha. Diaka, na majalo pasu-pasu, las ni roha siyako, isara ni, ulang tahun diari hatutubu, ulang tahun di Pardonga Saripeon, dinajupangan sirokap nito dina akka ianakon buru ni huriam, naburak ka mabuka pajongjong Pardonga Saripeon, diaka parsorang ni ianakon diganup keluarga. So ninang ragam ni akalas ni roha, dia kaulaon ni ruas ni huriam. Diulaon na maragami di inganan na marserahi. Parbisuhi na sida li Tuhan.
Madok mauliate jala memuji pasangap guarmu nabadiai. Atau ngali Tuhan. Saat diho mangulu nami tarlumobi. Natong dape kami mengadupi pandemi COVID-19 sian maingon. Ramoti gonggop pami di bagasa Kristus Yesus. Martanya kami tuho. Amin. Hatani debata ojahani periata di mingguan imana tersurat di Psalmen Biddu 50 ayat 20 tolu. Manang isi nama melehon hamauliateon ido na pasangapau jalan mabain lapang asa upatu duhod di bana hatuau ni debata. Tapuji matu hata marite ede nomor 715 ayat sada dohod 2 laos tapasahat ma peliata tu debata. Pilihan nong tapapungon tapasaha matu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kicang. Hodo haroron ni saluhut silehul-lehul na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na ucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaun mo ditong-atongan di huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni sileleon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dia manami na di benua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomoni roham di benua tongau songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tutod demunabe. Amin. Tuhamuna aka amanami doh inanami haha anggi pinaribot kita na di garijaon songoninang aka ruas ni huria ni tuhata namat dohoti kebaktianon marhiti live streaming ditongani bagas tabi manang di dia be hamu akka nahuhawalongi hami doh nahormati hami. So nasomal dalata masih tabian, masih jalangan. Laos omma sian hami pasahaton nami, sian hami padita, parhalado situa doh calo situa. Songoninang ya kena makobasi organis, song leader, doh tim live streaming, soundman, sudima, hami nama makobasi. Kebaktiata di bagasan pukul 10.30 pasahat tuhamuna. Selama hari Minggu ma dihamuak kamang dota makainang nahamu salun arwas ni huria. Jala salam sehat ma dihamuna. Horas ma dihita.